Бу күннэргэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо анаан араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Сунтаарга бэҕэһээ икки сулус диэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьон тэрилтэ салайааччыларын кытта ырыаллаатылар, үҥкүүлээтилэр, хоһоон аахтылар. Бу билигин Анна Фомична Тотонова Аркадийы кытта «Дьикти түгэн» диэн ырыаны бэлэмнэнэ тураллар. Сотору кэминэн сыанаҕа тахсан икки сулус диэн доруобунан хааччахтаах оҕолор уонна улахан дьоннор тэрилтэ салайааччыларын кытта дьоҕурдарын көрдөрүөхтэрэ. Бартыһаан култуура киинин гримеркатын аайы ырыа-тойук, хомуска оонньооһун, хоһоон ааҕыы, кырыымпаны оонньотуу. Быйыл икки сулус диэн доруобуйаларын хааччахтаах оҕолор уонна улахан дьон тэрилтэ салайааччыларын кытта дьоҕурдарын көрдөрөр дьоро киэһэлэрэ. Сиртэн отой сүттэхпинэн, мин эйигин умнуом этем. Кэргэммин кытта омундаах кусчуттан ыһыҥка оонньуохтаахпыт. Композиция айбыппыт фонограмма үрдүнэн туох дьүһүйүү. Наҕыллык даҕаны маҥан хаар түһэр. Долгуйуу элбэх бастакынан туран бile Төһө даҕаны кыттыбытым иһин балан иһин биир долгуйуу баар, кыра даҕаны буоллар. Доруобунан хааччахтаах дьон күннэрин көрсө Сунтаарга араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Икки сулуу кэккэ библиотека интерактивнай оонньуу, улуус дьаһалтатыгар төгүрүк остуол, Абаҕа спортзалыгар ийэ, аҕа, оҕо спортивнай күрэс. Две звезды диэн это былырыҥҥаттан ыытан эрэбит бу оҕолорбутун привлекайдар, улахан дьоммутун привлек тэрилтэ салайааччыларын кытта былырыын эмиэ бай диэбиттэрэ. Онон отуча былааннаах үлэ уһунукка. Иккис улус күрэс иккис төгүлүн тэриллэр. Элгээйиттэн түөрт киһи кыттыбытыттан биирдэстэрэ айылҕа түмэлин салайааччыта Анна Иванова. Александр Пахомовтуун үҥкүү үҥкүүлүөхтээхпит, вальс үҥкүүлүөхтээхпит. Ону биир вальсы олохтуохтаан аҕыйах диэн өссө тустуох үҥкүүлүөххэ диэн икки үҥкүүнү холбоон ону үҥкүүлээри сылдьабыт. Социальнай харалтаһалааччыта Михаил Тимофеев эмиэ кытынна. Илларион Михайловтыыр Туйаарыма диэн ырыаны ыллаатыбыт. Мин ыллаатым, кини жестовай илиитинэн көрдөрдө. Кыайыылаахтарынан оҕолорго Элгээйиттэн Данил Прокопьев, уһуйааччытынан Анна Чээринэлиин, улахан дьоҥҥо Туойдаахтан Дмитрий Попов, кулууп дириэктэринэн Татьяна Ирскумовалыын буоллулар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьону өйүүллэрэ диэн билигин иһин биир бу социальная политика хайдыыта иһин биир бара турарын көрдөрөр. Икки сулус биир тэҥник күлүмүрдээн, көрөөччү хараҕын чаҕылытта. Тускулана Горохова, Кабельян Владислав Филиппов, Сунтаар улууһа.